Yoğun bir hazırlık dönemi geçiriyoruz. Belki kısa bir süremiz vardı ama iyi bir hazırlık süreci geçirdiğimizi söyleyebilirim. Yarın da son oynayacağımız Yunanistan maçıyla, yani burada hazırlık kampımız süresinde oynayacağımız son hazırlık maçı olacak. Bir tane de Manila'da oynayacağız Filipinler'le. İyi bir prova olacak bizim için burada oynayacağımız maç. İyi bir performans koyarak kampımızı İstanbul'da iyi bir şekilde bitirmek istiyoruz. Salı günü zaten Manila'ya gidiyoruz. Orada da İlk maç Kanada olacak. Zor bir maç olacak. Oradaki tüm turnuva zor olacak. Umuyoruz istediğimiz performanslar koyarız ve olimpiyat vizesini alarak güzel bir başarı yakalamış oluruz. Tabii ki bu çok önemli bir başarı ama bu kişisel değil, takım olarak alınmış bir başarı. Ben bu ülkeye hizmet etmekten, bu bayrağı taşımaktan her zaman gurur duydum. İster olimpiyat elemeleri olsun, ister olimpiyat olsun, ister Avrupa şampiyonası, dünya şampiyonası olsun. Çok fazla bir farkı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O yüzden bu bayrağı en iyi şekilde temsil ettiğimiz sürece hiçbirinin benim için çok farklı olmayacaktır. Ya ben koçla hiç konuşmadım, fırsat bulamadık ama Darüşşafaka Doğuş'tan Mithat Demirel'le, genel menajerle sohbetim oldu. Koç yoğun bir dönem geçiriyordu. O yüzden onunla konuşma şansım olmadı ama gerekli konuşmaları Mithat Demirel'le yaptım. Verdiğim karardan dolayı mutluyum. İnşallah hem kişisel olarak hem takım olarak istediğimiz başarıları elde eder ve iyi bir sezon geçiririz.